Тани милям тревожный кнопкамы уже лыктэм бере эскериськом. Нуиськом учёт. Тани журналмы. Татчы гожтӥськиськом. Кыӵе со ужа. Шаркан школаын вахтёр луыса Ольга Буранова 10 ар пала ужа ни. Казаньын луэм учыр кышномуртэ валамон кышкатӥз. Но та дырозь аслыз тревожный нимаськись кнопкаез ужамзэ эскерон вылысь гинэ зӥбылоно луиз. Слава богу, ӧз на. Озьы, ну, сыӵе учыръёс ӧй вал на. Так, кышкытгес ик. Эскериськоно луэ. Родительёс бен лыкто, мумы-бубыосы справка я мар кулэ. Ӧтё директорское, соку соос ветло, а так особо пырись-потӥсь туэ ӧвӧл. Шаркан школаын 1300 пиналъёс дышетско. Со кышкытлыклэсь утиськонъя нырысетӥ категорие пыре. Ёросысь мукет школаос куинетӥ яке ньылетӥ категориен лыдъясько. Соин ёрос центрысь дышетсконнилы куронъёс туж трос, но татын соос ог 20 процентэз гинэ быдэстэмын. Да, оборудовать видеонаблюдение по всему периметру школы, вплоть до возможности определения номера автомобиля, который въезжает, выезжает с территории школы. Да, оборудовать нашу школу специализированными усиленными дверями всех пожарных выходов. Необходимо турникет, то есть со стационарным возможностью определения, как, ну, металлоискатель. Вот. Ну и охрана специализированная нужна. Полициез вызвать там. Ну и асьмелэн мужикъёсты чортозы кышноос, и озьы кинэ ке быгатом дугдытыны. Стрелокъёсты, террористъёсты точно ум быгатэ. А вот неагрессивнойёсты быгатом. Шаркан ёросын 27 дышетон учреждениос, куд-огаз Шарканысь школалэн сямен кык-куинь юртъёсын, соин утён объектъёс оглом 31 луо. Куронъёс одӥгаз но 100 процентлы уг быдэсъясько, пусъё дышетонъя ёрос управлениын. Соос милям дасесь ӧвӧл. Тревожной кнопкаос вань. Но опять татын уж югдур луэ, кудъёсаз гуртъёсын милям интернетмы но ведь умой-умой ӧвӧл. Басьтсы иськом Мувыр шор ёзо школаез, ну, отын мон кивалтӥсен ужай ке, тодӥсько, чтобы тревожной кнопкаез эскерыны, вот это кыӵе ке но ненормальной уж ум луэ. Вахтёр потэ педло, кӧня ке мыныса, отын зӥбе, возьматэ, что тревожной кнопка милям нормально вот ужа. Со сяна, та вакыт Ростелеком пуктылэм видеокамераоссэ но школаосысь выльысь утялтэ. Обслуживать тэмзы понна ми ум быгатӥське соослы тырыны коньдон. Мынам малпамея, кыӵе ке но комплексной, наверно, программа луыны кулэ асьме Удмуртиын. Василий Туров валэктэ, школаослэн кышкыттэмлыксы али муниципал кылдытэтъёс вылын. Ёрослы дышетсконъёсын вань куронъёсты быдэстон понна 18 миллион манет висъяно луоз. 9 миллион манет со Шаркан школалы. Валамон, таӵе коньдон ёрос бюджет висъяны уг быгаты. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс».